ukuran tuh ringan kerel. Iyo. Iku boleh kau sebuah aku. 1, 2. Yes. Go. Topi gue bisa. Pak, kudu apa mas Pak? Hari ini kita coba makan dengan masakan yang sederhana. Yang Di pagi hari, tepatnya pada pukul 8.30 WIB di hutan rimba belantara, ekspor wisata di Sampuran Rawa. Tentu dengan hal yang sangat uniknya adalah Kitanya nggak pakai masak-masak. yang tukang masak itu belum makan. Tapi karena tadi pagi kami subuh berangkat mencari ikan bersama suhu dawar, kali ini kami yang terlebih dahulu memakannya. Dan ketika kami kembali ke bedeng, Rupanya kami makan nasinya peletus-peletus. kurang masak juga. Kurang masak. Kalau bahasa Melayunya berdetus-detus. Siapa kita? Indonesia. Indonesia. Repotnya lupa. Sembun Wiwit. Satu kata. Satu kata. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Dua kata loh. Oh, 2 kata. Ika, kebeliau. Batunya sebesar Ini rumah siapa Ahok. yang milih mentimun nih? Tadi panjang nih, udah dipotong dermawan nih. Panjang tadi ada semeter. Besar dan panjang. Terus siapa yang suka panjang dan besar tuh? Itu yang ada tuh makan liatin lah. Satu kata, merdeka. Ajo. Enak. Wah. Makan. Bentar lagi setelah siap makan, mana perut kenyang-kenyang dan kita capek, langsung berangkat. 1 kilo. Olah tilayu. Apa itu? Lupa bilang. Iya Pak, udah dibilang juga. Tapi pegang dah. Coret, ganti bendera. Upacara bendera.
Merdeka. Dalam, dalam, dalam. Jalan seperti cintaku padamu. Hai guys. Iya, tapi abang dari sana. Abang dari sana. Kali ini kita akan melanjutkan perjalanan menuju Sampuran Rao bersama rekan-rekan Ramses dalam agenda ekspedisi hutan belantara di Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus 2022. Tentu perjalanan ini sangat mengasihkan dan seru karena menempuh perjalanan sampai ke titik lokasi ini bukan sangat mudah, tetapi sangat sulit, membutuhkan tenaga dan fisik yang kondisi sangat stabil. Kalau tidak stabil tentu tidak akan sampai pada posisi tujuan yang akan ditempuh. Saksikan terus perjalanan ini dan ayo ikut bergabung bersama kami dalam kegiatan ekspedisi hutan belantara Kabupaten Rokan Hulu di channel YouTube Ramses Hutagol SHMH. Ekspedisi hutan belantara Sampuran Rao Kabupaten Rokan Hulu sangat luar biasa. Saksikan perjalanan kami di channel YouTube Ramses Hutagol SHMH. Siap. Seru. Merdeka. Perlu lagi nih. Yuk. Mana apa ini bang? Panjang jalan kenapa? Oke. Halo guys, inilah hasil tangkapan kita yang kita dapatkan di seputaran aliran Sungai Sampuran Rao. Tentu di sini banyak kekayaan alam yang sangat luar biasa dan sangat kaya sekali. Salah satunya adalah ikan. Ya, ini merupakan ikan favorit di sungai ini yang disebut dengan ikan baung dan ini sangat manis sekali karena memang makanan yang didapatkan pada proses makanan ikan di sini adalah alami dan tidak ada menggunakan makanan pakai zat-zat kimia seperti pelet yang biasa digunakan pada kolam ikan. Kali ini kita dapatkan ikan baung di aliran Sungai Sampuran Rao. Tentu masih banyak lagi jenis ikan yang menarik. Nanti juga kita akan temukan namanya ikan garing. Bagaimana keseruan dalam perjalanan ini tentu saksikan di channel YouTube kami, oke? Punya ya. Gua ambil deh mangkik dulu. Oke. Hah?
Ibu proklamator. Ibu proklamator. Amin. Jangan lihat itu dalam. Nah, dalam segini aja pun takut. Ini bisa juga buat bos loh. Sama itu, Beng. Dalam. Yud, abang dah ada di koyo. Dalam Lah suka melan.